Toplandı. Ve şimdi men büyük şeref ile sözni belki de bu sülâleniñ, bu büyük horantanıñ başı Rustem ağamızğa sözni buyurmağa isteyim. Keliñiz alğışlayıq Rustem ağamıznı. Rustem ağa, buyurıñız. Daa yaz televizor sanasından çıqıp yanıma kelgenini aytmaqsıñ. Sağ ol, Reyman bey. Sen endi biz içün bir, sen de bir doğmuşıñ bolıp qaldıñ, aqay. Sağ ol. Muhterem cemaat, ürmetli din arqadaşlar, mına biz bugün bu güzel özümizniñ restoran Ayşege toplaşqanımıznıñ sebebi, epimizge malüm ki, Bizniñ doğmuşımız, qardaşımız deydim, Teyfuq oğlu Zeki bugün özüniñ 60 yıllığını qayd ete. Daa yaqındaki kibi Andijanda rahmetli anasınıñ 60 yıllığına barıp, birimiz ümüt etken edik, qısmet olsa Vetanımızğa barıp, Balalarnıñ 60 yılını qayd eter edik. Allağa şükür, Allağa çoq şükür, mına öz Vetanımızdamız, öz ana toprağımızdamız, mına böyle güzel-güzel aqşamlar keçirip, yaşlar qayd etemiz. Men özüm adımdan ve cümle bu soy-sopnıñ adından Zeki qardaşımızğa uzun ömür, sağlıq, selâmetlik tilep ve kelecekte mına öz ömür arqadaşından Zemile hanımdan, balalarından, torunlarından bu Qırımdamız dep yaşap, oynap külip daa çoq-çoq yıllar, hayırlı yıllar qayd etmek içün Alla Taalâ nasip etsin, sayğılı cemaat. Erkek de kelip bu sofranı, bu sofranı etrafında gül çiçekler kibi on renkli oturğanıñızda çoq sağ oluñ. Alla sizge de uzun ömür bersin. Men eminim ki, qısmet olsa, 70 yıllığını da mına bu cemaatnen, bu soy-soptan elbette qayd etmege Alla Taalâ bizge nasip eter. Hayırlı yaşlar olsun, qardaşım. Uzun ömür kör. Mına bu tekaran seni kelecekte daa yahşı 70-seksenlerni qayd etmek içün ömür arqadaşında ebet tekaran tesiri bar. Sağ olsun Zeynep, Zemine hanım. Alla hayırlı yaşlar bersin, aqay. Çoq sağ oluñız, Rustem ağa. Endi aytılğan, aytılğan sözler içün qadeleriñizni köteriñiz. Ve men neni daa aytmağa isteyim, bu aqşam bizlernen beraber Meydan çalğı taqımı olacaq. Keliñiz, ustalarımıznı da alğışlayıq ve olardan mahsus bir bahşış bizim Zeki ağamız içün. Buyurıñız.